Laila, just call me Laila. Macam you all tahu, saya kerja di bank. So di bank kami ada target. So target kena achieve every month. So bila saya fikir-fikir, saya kejar target untuk company. Why not saya kejar target untuk bisnes saya sendiri? So bila husband saya start ambil pension awal, so dia pun tidak mau membuang gratuity dia. So we decide untuk buka food truck. So saya weekend saya buat masak jugalah untuk lunch. Macam di tempat anak saya, dia ada order dalam 20. So dia punya income pun very good. So kami decide untuk go food truck lah. Sebab saya pun tidak mau pension awal juga. Saya kalau boleh, saya mau untung banyak. So sebab saya ada satu orang anak saja, and then 2 orang cucu. So saya mau cucu dan anak saya in a better life in the future. Target is 200%. So kalau boleh, saya mau lebih daripada itu. 400, 500%. Make it 1 million! Yeah! Okay!